Mama mo fẹ́ sí lókè o. Ṣé cameraman? Kámẹ́rà rẹ̀ dáadáa. Ìyá mà ti dùn mí màmá dára báyìí. Ọ̀dà kò sí wàhálà. Dákun bá kámẹ́rà rẹ̀ àpọ̀n lówó ìyá náà bá wù mí. Ọ̀yá kékékéké. Cameraman kọ́kọ́ Mo ní o kébò sí. Ṣàngó. Ọ̀yá o. Ọ̀ṣun o. Omi o. Ìyá lóde o. Èmi mọ̀ kó. Ọ̀yá mi kalẹ̀. Ìyá, dami ni. Ìyá, ẹ̀lẹ́ náà sí lókè, ọ̀nà bẹ̀ kọ́ là ń lọ. Níbo là ń tó ń lọ? Ṣébi ìsàlẹ̀ ìlànà. Ìsàrè tí wàá jẹ, ṣé ìsàrè wàá jẹ ní téèyàn ò rí bí ni? Ọ̀yá. Ó yá ń dé. Báyìí gbé mi lẹ́sẹ̀. Ẹsẹ̀ kọ́ ẹ̀ lè fẹsẹ̀ dìde èmi. Ó fẹ́ o. Ìgbà dáadáa kí wọ́n máa rí àwòrán kìíní ìyàwó. Ṣàngó! Ọ̀yá o. Ọ̀yá o! Ṣàngó Olokun. Ẹ bá fi sí ọ̀nà Òṣogbo wa níta ló so mọ́ra wọn àti síkẹ́ẹ̀tì ìlàbà.